Aqagu juulliaraq, tassa aqaguinnanngorpoq ulloq qilanaarisaatta takkunnissaa. Unnuk manna amerlasuujusugut immaqa poortuerujoorpugut, kaageeraliorpugut, immaqa atuffanneqarluta, tassa aqagumut qilanaarluta. Unnuup ingerlanerani erinarsorfigitittassaagut meeraanermi juulli qanoq atorneqartarsimanersoq oqaluttuartoqarluta. Tassa akunnermik ataatsimik aqagumut piareersarujuussaagut. Aqagu juulliaraq akunnermik ataatsimik sivisussuseqassaaq, isiginnaarluarisi. Inuit tamatta assigiinnginnatta qaqugukkut juulli malunnartilertarnerupput tamatta assigiinneq ajorpoq. Ilaasa novembari aallartiinnartoq juullimut pikisarput, tassa orpiliaralersorlutik assigiinngitsunik, tassa illoq pinnersarlugu. Ataaserli tassa ataasiuvoq. Adventip siullia tassa orpiliamik ikitsiffigisarparput. Maniitsumi orpik ikinneqarmat peqataavugut. Orpik ukiut tamaasa ima ikinneqaraangat. Meeqqanit nuannarineqarnerpaasartunut ilaasarpoq juulimaaq. Maniitsumi orpiup ikinngilaataani juulimaaq angerlarsimaffianut pulaarparput. Qungulallutik qanneeruusartarput, angajoqqaavisa tunniunniarsarisarpaat ilaanni. Taava ilaanni piumanngeriarlutik tuikkaangami, tassa tigutikkaangami ilaanni nuannaartut. Ilaat tamittartukasaapput. Nuannisartartorujussuuvoq. Juulimaaq uterfigiumaarparput Maniitsup illoqarfiata qeqqani orpik ikinneqareermat ilaatigut orpiliaqatigiittoqarpoq, najuuttullu juullerpalaartunik erinarsorfigineqarput. Uuleeraq Sommer nammineerluni juulimaajunissani qinnutigalugu aallartinnikuusimavoq. Soormi taava tamanna qinersimavaa? Illoqarfimmi inuit nuannaarniassammata juulli maluginiassammassuk. Taanna annerusumik uanga imaattarpara. Tiguniartarpara. Juulli maluginiassammassuk juulimaaqartarpoq. Meeqqallu qilanaarnerulertungasarlutik. Pisarnertut juulimaap issiavia nuannarineqarluarpoq, assiliseqataarusuttullu imaaginnavipput. Orpik ikileraangat tassa kommunimi oqaluffitoqqaminngaanniit atisalersuarlunga orpimmukaannartarpoq. Tassani meeqqat ilassiarumasut ilassiartarput. Meeqqanut pingaarutillit aamma juullileraangat avaqqukkuminaatsut tusarusunneqartarput. Meeraq kissaateqartittarpaat nipituumik. Tusaaniassavaat juulimaap poortuissullutillu. Ila nipituuissuarmik meeqqat kissaatitit oqaatigaat. Uuleeraq Sommeri 2017-imili juulimaajusalerami siorna naggataarnissani oqaatigisimagaluarpaa. Oqaatigereerluguli juulimaajunissaq pilerinarseqqeriaannarsimavoq. Tassa ajunngitsillunga ajaappiaraluarumaluunniit ajunngilaq. Juulimaaq ajaappiaqarmat. Hoortaqattaassaat. Juleferialerpunga. Taava uanga juleferie. Ilanngutassiaq Maniitsumiisoq takoreeratsigu assassornermut nuusaagut. Tassa uanga aana tiulussualiara. Takusinnaasarsi suli naammassinngilara aqagumullu ilimanaateqarnani naammassinissaa. Kisianni tassa juullip ullui amerlapput, qularnanngitsumik juullip ulluisa arlaannik naammassissavara. Inittaata aamma naliivinngilara piginiik nuannaarsuaasagaa. Ilanngutassiaq tullia takusassarput aamma assassornermut tunngassuteqarpoq. Nuersaarujuutaa ilanngutassiaq taanna isiginnaarniarlara. Pissanganaq. Maani utoqqaat illuanni utoqqaat aamma sulisut assassuaannik tuniniaasoqarpoq. Unaluarnaq 71-inik ukiulik Ivar Hansen assassortarpoq. Aallungali tassa assassorneq ilinniapajuusalernikuuara. Hansine Møller Ivaqqatulli meeraallunili assassortalerpoq. Taava kisianni ukiut immaqa 40, 50 ikaarsaalernerani ima qilattagassianik sapilerakkit. Taava sapangaaqqanut saanikuuvunga, allaatissianut allaat sapilerakkit pujoralai. Assassorneq inuppassuarnit eqqissineqartarpoq. Misissuinermi aamma takutippaat assassornerit inummut peqqinnartuusut. Soorluli meeqqakkami kingullermata innassanngitsut, sinilissanngitsut, mersorfitserallungalu, assassorlungalu, namminerlaat saliuuttarluni inequnartunik. Assassorneq soqutigisaralugu namminermut soorlu inuttut aamma iluaqutitaqarpoq. Aamma piumaffigineqartarama assassukkannik taavalu nersualaarneqartarlunga aamma. Assassukkat pillugit. Assassorneq Hansinap ima inuuneranitsigaaq allaat assassunngitsoorsinnaanani. Ullormut assassunngitsoorsinnaanngilanga, assassortuaannarpunga, inuunerup ilagigamiuk aamma assassorneq. Maani aalisartorpassuaqarami. Alersersuit taavalu una atiinnartagaq siaaleq. Tassa makkua Ivaaqqap assassugaasa ilai. Siornatigullu aamma allanik suliaqartarpoq. Meeqqakka mikinerugallarmata anisimagatta assaliullugillu nasaliuttarnikuuakka, ilaanni mersorfimmi ilaanni assassuinnarlunga qilattarlunga. Taava sinai tikerterlugit taamatut. Aajuku Hansinap juullerpaluttuliaasa ilai. Naneruuseq feerialiortarpunga niisimaartalinnik. Taava aamma orpiup pinnersaataanik taavalu sianiusaat ulloriusaallu igalaaniittartut tamakku suliarisarpakka. Assassorneq aamma nuannarisuullugu sammileraangamigit eqqissineq misigisimasarpaa. Uanga ila imannak nikerartorsuunnginnama. Taava eqqissinerusarpara suna tamaat ila qasukkartutut ittaramikku kullora takisoorujunngortarput, kisitsissutigisarakku nipilimmik kisitsiniannginnama. Taamatut. Utoqqaat assassortartut aperaakka assassorneq qatsuttarneraat. Qanoq aamma. Naamik qatsunneq ajorpara. Qatsutinngisaannarpara. Tunissununa pittak assassortarneq. Naammassiniagaqartilluni ilaanni qatsunnartarpoq aammalu imminut unammillilaarluni kisianni naammassisaqarpoq. Kisianni imannak imissutaanngitsoq, imissutit sukkanerusumik inersinnaasarpakka. Ivaaraq siornatigut assassortarneruvoq massakkumut naleqqiullugu. Peqqutaavoq nakorsamiit assassoqqusaajunnaarnermi kingorna. Isikka isigiarsuttorujussuanngormata. Taava piffissap ingerlanerani ukiut pingasut immaqa assassinngassinnarlunga ukiut pingajussaanni tuniteriarama skærmi allisaaruttalik qullermik. Iluaqutigeqaara uummaallaatigeqalugulu aamma assassoqqittalerlugu. Hansinap suli assassortarnini annikillisimasutut misiginngilai. Sammilaartuaannarpakka, imannak ullut tamaasa inigaqartuunngilaat kisianni tigullattaarlugit suliarisarpakka ullormut. Tassa atuffassilaassuunga atuagassiaq Kalaaleq, tassa ukioq kingulleq saqqummersoq. Atuagassiaq Kalaaleq nummer 12, 2020, decembarimeersoq. Tassani tassa allaaserisaq juullimut tunngassuteqartoq nuannerluinnartoq atualaassavara. Tassani allaaserinnittuuvoq Cecilia Vahl. Ima qulequtaqarpoq: Juulli sumiluunniit. Savaateqarfinni juulleriartortarneranut juullisiortarnermillu eqqaamasat. Juulli qanilliartuleriarmat meeraanermi juullisiortarnerit nuannersut kingumut qiviallattaarnarsipput aasiit. Silattorpunga 1950-ikkut qiteqqunnerisa missaani. Tassalu taamanikkut juullisiortarnivut qamani ilunni pikialaartuartarput assilissatut sarsuallutik. Ilitsorilerpunga juulli qanilliartuleraangat angajoqqaavut minnerunngitsumik anaanaga ulapputissaqartaqisoq. Tassami qatanngutigiit tamatta juullimi pinngitsoornata kamittaarnissarput anguniarlugu ullaamiit unnussuarmut ulapittuartarami. Qatanngutigiinni arfineq-marluugatta naak silattornerma nalaani angajullersavut marluk inuusuttuaranngoreeraluit illoqarfimmullu nooreerlutik. Sinneruttugut tallimat kamiliorlutalu kjoleliorlutalu saniatigullu aamma nuersakkanik kamaasialiorluta kavajaasanik aaqqatinik nasanik nuersaasuttarpaatigut angajugut ikiortiullugit. Qangami juulli erininartannguarsi. Qatanngutigiinni ataasiinnarmik angutitaqaratta taannalu decembarip arfineq-pingajuanni inuuissiortarmat ulloq taanna itertarpugut ini nerisarfillu siaartartulersorsimagaat allanillu juullerpaluttunik pinnersarlugit. Ila ulloq taanna nuannisartaqaagut. Ulluunerani kaffilleriarluni unnukkut nunaqqativut inersimasut neriartoqquneqartarput. Ukallit, aqissit savallu siatat sassaalliutigineqartarmata illup ilua juullisunnittaqaaq. Unnukkut aggiasut qulleeralerlutik takkussortaramik iseraangamillu qullitik paarlatsinnut ilaasa ikumatiinnarlugit ilisarlugit sunaana petroliusunni taama tipigitsigisartoq. Paarlatsinni kialaarsuaq sunaana taama pilluarnartigisartoq. Ingalluta juullimut qilanaaleraangatta. Unnukkut qaaqqusat nuannattaqaat erinarsoqattaarlutik assigiinngitsunik aliikkusersoqatigiillutik peruseqattaarlutik akornatigullu tapartarlutik taama unnuk ingerlattaramikku meeraalluni peqataatitaalluni asseqanngilaq. Juullip qaammataa. Juullip qaammataa aallartikkaangat angajoqqaavut ammartakkanik ataatsimik nivinngaasarput, ullaakkut iteqqaartup ammagassaa. Siulliuniutingaartaratta ilaanni unnuanarsuarmi ammaajartortarpugut ilagut sinittut. Ammaariarlutalu innaqqiinnartarluta. Ilaanni ullaakkut siulliusoriniarluni pilillaaraarput ammaasoqareersimasoq. Taamaallaalliuna ammarsimasup assiliarartaa alutorsaatigalugulu isiginnaartarigatsigit. Ammaasimasoq iterluni tanngassimaartaqaaq siulliusimanini ajugaasimaarutigalugu. Ilaanni ataatsikkut iteraangatta arpaliuttarpugut ammaaqaaniulluta. Kisianni eqqaamasaqanngilanga kamattaasutigisarneripput. Naammaginnartarunaratsigu assiliartaata takunissaa. Ilaanni ammartagaq ukiut arlallit pigisarparput angajoqqaata juullereeraangat peqqissaaruteqqissaarlugu matui matoqqillugit poortortaramikku. Taamaasilluta ukiup tulliani ammartagassaqanngeriartaasagaluarutta atoqqissinnaaniassagatsigu. Juullip tungaanut uagut meeqqat aamma ulapeqataasarpugut, illummi ilua tamarmi asanneqartarpoq, qilaat, iikat, skaaviit, igalaat, igalaallu saagui taarserneqartarlutik. Ilami suut tamaasa asartorneqarsinnaasut asartorneqartarput. Taamaattumik uaguttaaq sapinngisatsinnik ikiuutitaasarpugut. Naak aamma nunaqqatitta ilaannik ikiorneqartaraluarluta. Unnukkut uummataasaliortarpugut ruusaliorluta nunaqqativut ilaanni pularrattarput uummataasalioqataasarlutik ruusalioqataasarlutillu. Taamanikkut Qassiarsummi eqqaamiutta meerartaat ilanngullugit ilaanni 80-it sinneqartarput. Tassalu pinngitsoornatit niviarsiaqqat uummataasaliuneqartarlutik nukappiaqqat qipisaliuneqartut. Juulli qanilliartuaaq nivingasut amerliartuaat. Ataatarput ajoqiugami juullimut tussiaqattaartunik sungiusaasarpoq. Eqqaamavara immaqa marlussoriarlutik uagutsinni tussiaqattaartunik sungiusaasoq. Oqaluffiup qiianarpallaarneranik pissuteqartumik. Meeqqat juulliaqqami pivorleertussaasaratta novembarip ingerlanerani tussiutiniittut juullip evangeliua Annaasisup inunngorneranut tunngasoq kiisalu tussiummik juullisiummik alanngaagassatsinnik pisassinneqartarpugut. Tassa ilaanni kaageeraliutigaluta anaanatta alanngaagassatsinnik ilinniartittarpaatigut imaluunniit ilikkarsimaneripput misilittaqattaartarpaatigut. Assummi pingaartittarpaat alanngaagassarput pinngitsoornagu ilikkassagipput. Tassa Cecilia Wahlip allaaserisimasaa Kalaalermiittoq tigulaariffigaara. Kalaalermiit tigulaarereerama maanna appittussanngorput Pele Møllerikkut. Pele Møllerikkut takanna. Sumiluunniit juulli ataasiusoq oqaatigineqartarpoq. Ilaqutariiqartarporli nunatta avataani juullisiortariaqartunik, tassa ilinniarneq immaqaluunniit peqqissarneq peqqutaalluni. Sapaassuit siullianni kalaallit peqqissartut illuaniittut naapippagut. Sørine, Uia Aron Kleist, taakkualu ernerat peqqissartut illuanni maani ineeraqarput. Piffissamilu tulliuttumi sivisuumi tamaaniikkallassallutik. Tassa uanga aqajaqqut kræfteqalernikuugama taava aqajarora ilanngareerpaat kisianni sioraattuulaarnera pillugu suli maaniikkallassaanga ukiup aappaa. Ilaqutariit Kleistikkut Sisimiuni najugaqarput. Sørinalli kræftilernini pissutigalugu suliaritittussanngorami peqqissartussanngoramilu aggustimi Danmarkimukarpoq. Ilaqutaalu maanngarlutik septembarimi malinnaapput. Aqagulu nalliuttorsuit aallartippata nunatsinnut angerlareersinnaanngillat. Tassa uanga maani juullisiussaagama kalaallit peqqissartut illuanni katsorsartissagama kingumut. Kingumortinnissaq pillugu tassa maani juullisiussaagama. Københavnip qeqqani oqaluffissuup Helligåndskirkenip siarni kalaallit sapaassuaq siullermi naalagaqatigiinnissaannut qaaqqusipput. Juulleriartornera eqqarsaateqarnarsinnaaqisoq kialluunniit nalugunanngilaa. Ilaquttat ikinngutillu asasat ungasillugit juullisiortariaqalerneq Sørinamut soorunami aamma imaannaanngilaq. Pissutsilli maanna taamaatsillugit allatut pineq ajornarpoq. Nappaatiga taanna qaangerusukkakku ajornanngilara sumiluunniit uiga aamma oqaluuteqarpara juullisimiluunniit ataasiuvoq. Taamaammat maani juullisiornissarput akueraara. Soorunalimi aamma eqqarsaaterpassuupput. Juulliaqqap aqagunnera ilaqutariit juullissamut qilanaarlutik angerlarsimaffimminni pinnersaaffigisarpaat. Sørinakkullu aamma juulliaqqap aqagunnerani taamaaliortarlutik. Tassa pikisarpugut ullorialersorluta. Uagut torlu avannaamiittut juulliaqarluta pikisaraluarpugut kisianni aamma massakkut allaagami. Ila peqqinnissaqarfimmiilluni pikerpiarsinnaanata ineernigut. Juullip nalaani nerilluataarnissaq pingaartinneqartaqaaq. Sørinalu ukioq manna juullimi immikkuullarilluinnartumik neqitussamaarsimagaluarpoq. Naalugiaraq nupernarnikuugami aasaq tuttulluni. Ajoruttornerma nalaani neriutarinerma nalaani sianerami ataata pernartissimallugu. Qiallugulu nuannaarlugulu tassa eqqarsarlunga naak juullimi naalugiannguama pernartaannerissallunga. Naak ataasinngorluni assigiinngilanga ajoq kisianni ajunngilaq. Angerlarama tuttutussaanga qaaliivillunga qaalerlunga. Peqqissartut inaanniilluni inuttut aqqusaakkat ilungersunarsinnaasaqisut maani ineqartut nalunngilluarpaat. Taamaattumik peqqissartut tapersersoqatigiittarnerat Kleistikkunnut oqilisaataasarpoq. Qujanartorujussuuvoq ataqatigiikkat immitsinnut sammisarlugit aliikkusersortarluta. Qujanartorujussuuvoq. Aliikkusersoqatigiittaratta kalaallit 25-lerluta nuannalluta assut nuannertaqaaq. Ataqatigiittorujussuugut. Tamaasa atortarput aliasunneq nuannaarneq tamaavisa. Ilaqutannguit tamaasa Kalaallit Nunaanniittut sinerissamiittut tamaavisa uummammik pisimik sapaassuarsiornissaanni juullisiorluarnissaanni ukiumut nalaani iserluarnissaanni tamassi uummammik pisimik uummammik attorlugu tamassi pilluaqquasi. Ilanngutassiaq Danmarkimi immiussaq takoreeratsigu maanna pulaartutinnut saasaagut. Pulaartoraara Aapia Abelsen tamassa. Qujanaq. Ilinniartitsisuuvutit soraarneq. Nammineq ilisaritissagiuk, qanoq ilisaritissinnaavit? Sorsunnersuup kinguninngua inunngorpunga Aasianni 1948-mi. Ilisaritissaguma oqarsinnaavunga inunnik ikiorusuttuaannartuuvunga, qiimasuuvunga, aamma timersorumatoollunga. Aap. Aapia, tassa aqagu juulliaraq. Meeraaninni juulli qanoq eqqaamasaqarfigivit? Eqqaaqqaassuara avannaamiugama issi kisianni nuannersoq. Silaannaq panertuumik taavani. Ullaakkut itertarneq sineriammi aamma taama atorneqartoq orpimmi takoqqaarneq pikkunarnerpaasarpoq. Tassa siulleq. Taava aamma ullut sinneri, silatagiaanerit, naneruarfilerluni silatagiaanerit, aamma aneeqattaarnerit, nuannersuujuaannavipput eqqaasat assigiittut juullikkunni atortakkat. Immaqa soorlu aamma ilaqutariippassuit aamma taama taamaattannguatsiarput. Aapia, tassa aqagumut juullertissanngoraangat qanoq ittarpisi meeraallusi? Innajaartitaarujussuartarpugut. Angajora 46 inuusoq immaqa kisimi makitalaartarpoq. Uagut innartitaasarpugut. Pissanganartaqaaq takorusuttaratsigu orpik pinnersalereernera angajoqqaatta. Aamma immaqa sumininnguanik immaqa tunissanerluta unnukkut aamma immaqa eqqaallattaajutigalugu. Inersimasunngoravimmi juulli qanoq atortalerpit? Inersimasunnguarama inuusuttunngorlunga siullermik Aasianni ilinniartuugama ilinniartooqatikkalu soorlu ilaqutariissuartut inooqatigiinnerput nuannernerpaavoq aamma juullikkunni. Aamma meeraqaleratta nuliaralu massakkut marlunnik qatornarpugut. Tupaarnaq mikinerani iluasaartuaannarlugu nuannaartinniaannarlugu ingerlasimavugut aamma Ilulissarmiunikuugatta. Ilulissani kollegiarmiorpassuit akornanniilluta. Meeraqarneq ernutaqalernerlu, ernutaqalerluni juulli aamma allanngorpa? Pissanganartorujussuuvoq, suli aamma pissanganarneruvoq, nuannernerulluni soorlu meeraq nuannaartitaq isumannaannerusarami, isumaga malillugu. Meeraqaleratta uumasaqarfiginngaarparput, aamma taassuma nalunngivippaa. Aamma ullumikkut taanna immaqa kingornussimavaa. Taava aamma kingorna aamma ernertaarpugut. Suli aamma nuannerneruinnarpoq. Marlunnik qatornarpugut. Uanga siullermik qatornaqaarpunga aamma. Tamaasa uumasaqarfigaavut angisoorujussuarmik. Ernutammi juulliseeqatigisarneri qanoq ippat? Isumaqarpunga ernuttat kalaaligutta allamiuguttaluunniit uumatikkaatigut, uummapput taakkua kassutittuartarpaat ernuttat, iluaqutaasuaannarput takusinnaalerlugu nammineq iluaqutigalugu aataatut aanaatullu. Aamma aataqqeqarnera anaqqeqarnerilu aamma iluaqutaasaqaat assorujussuaq. Taavalu aamma eqqaanartoqartarlutik uagut immaqa aatatsinnut aanakkunnut ilaanni eqqumiitsorsuarmik pissusissaq assigiinngillugit periataartaramik. Nuannersuugaannarpoq ernutaqarneq. Iluaqutaasuaannarpoq assut. Ukioq manna tassa qanoq juullisiussavisi? Pissanganaqaaq ilaannikkut annaasaqartaratta. Ilimanarpoq massakkut juullimi meeqqat arlaannik neriumaartugut, nereqatigiikkumaartugut immaqa ilaquttagullu tamatta nereqatigiikkumaartugut nuannisaaqatigiillutalu. Eqqartueqatigiilluta ilaqutariittut ukioq qanoq ingerlasimava, ilaqutariit qanoq ingerlasimavugut, ilaquttap utoqqaat, ila immaqa peerutereersut, eqqartortarlugit, nuannersumik, nuannaarluta, meeqqat aamma nuannaartikkusullugit. Aapia, juullikkunni sutortarpisi? Ukiut kingulliit aqersitortarpugut ilaannikkut, ilaannikkut tuttu, ilaannikkut sava. Ilaannikkulli immaqa qeerlutooq, kalaalimerngit aamma qallunaamerngit nerisarpagut. Juullimi arlaannik illit oqaasissaqarpit? Oqaasissaqarpunga qanortoq atukkagut oqimaattaraluartut nuannersumik qaangertaratigit. Tamavitta, tamavitta. Ilaqutariittut aamma inoqatigiittut Nuummi. Aap. Aapia Abelsen, qujanaq aqagu juulliaqqami apersorsinnaagakkit. Aqagulu juulliaqqami iterluarisi. Qujanaq ilissilu. Maannalu erinnamik tusagaqassaagut, tassa Ivaanap atussavaa Juullimut qilanaarneq. Tassanilu taalliortuupput erinniortuullutillu Martin Løvstrøm aamma Aaja Dam Pedersen. Ivaana, takanna. Ukiulillaraanga taartalerluni, ullorissat qaammarissut ersarillutik. Qilanaartaragut takkuttussamut, ullukinneq qallilermat qilanaarpugut. Juullimut qilanaarneq, juullimut, juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq. Tusartalersaragut juullip erinai, tusarnivissut qiimanartut assigiinngeqaat. Aallakaasaragut tikeraarlugit, ilaquttat pissangasut ornigarlugit. Juullimut qilanaarneq, juullimut, juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq, hey, qilanaarneq, hey, qilanaarneq, hey, qilanaarneq. Suliorpisimavit una? Kukuskut. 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 Juullip tungaanut kaagiliortarneq ilissi qanoq pingaartitsigaasiuk? Imannak uanga pingaartippara kaagilioraanni, ukunaniinnerusoq qanilaassusermik tunniussisinnaaneq, kaageeqqanik pillerneq, juulli malugitillugu juulli pillerneq qanilaassuseq. Meeraanissinni aamma ilissi kaagiliortarpisi? Aap, kaageraliortarnikuuvugut qaamasaqarfigaara taanna. Nuannersoruna. Soorlu meeraagallaagatta aamma misigisartagarput kaageraliorneq. Qanoq nuannertigisoq. Qilanaaruteqarluta. Nalunagu juullilersoq. Aamma ullaakkut makinneq. Meeqqamut nuannertuaannartoq. Uanga nammineerlunga meeraallunga misigisartagara unnukkut innarlunga qilanaarujussuarlunga. Taava massakkut meeraqalernikuullunga qilanaakkullugu, qilanaarnartarluni ullaakkut makinnissaq. Suut tamarmik takusinnaagatsigu. quiartussanngitsoq iggavik ini. Taavalu kisianni suli takusarnata immaqa sinilersiisarsimavaatigut. Suu. Ullaakkut iterluta pikisoqarujussimasoq. Taavalu kisianni aamma unnuakkut, imaluunniit unnukkut innartugut, sininnialermitsinni pikippat, pisorpaluttut, quiartoraannilu aamma soqassanani. Taava immaqa sinilersiisarsimassavat. Niisimaajunngikkunik. Suliorpisiuk massakkut? Juullilerpoq, meeqqat innassapput, innarpata siarsartut, suli aamma juullerpaluttut qallussavagut, aqagu itissapput juulli. Piareeqqasoq. Ullut nalliuttuni oqaluffiit Siarri avilualaartut tusaasarpavut. Taakullu oqaluffiit Siarri immaqa sianeraangata eqqarsaatigivallaarneq ajorparput. Sisimiuni oqaluffik pulaarparput tassa paasiniaavigalugu. Qalianigooq tappikani nalunaaqutarsuit iluanni ipput siarngit. Sisimiut oqaluffianni siarngit pingasuupput, naalagiartoqassatillugu naalagiaqqusillutik sianertarput. Oqaluffiup nakkutilliisua Peter Egede sianertartuuvoq. Qulingiluaninngaanniit ulluinnarni sapaammi sianertarpugut taava taamatut. Tassa qulingiluani quleqeqqa qulinngulerneranilu. Kisianni eqqarsaatigissagaanni ulluinnarni kuisittoqassappat imaluunniit katittoqassappat, eqqorlugu 3 minutsiinnaq sianertarpoq taamatut. Taavalu ukua avilualaarnerit pisarput juulliaqqakkunni, pinsikkunni tassa unnukkut arfinernut avilualaartarpugut 1 time. Taamaalillutik assigiinngissusaat taakku atasuinnarmik sianertaramik. Oqaluffiit Siarri oqaluttuassartai tikilaassavagut. Ukiut tuusintit sinnerlugit oqaluffiit Siarri ullut tamaasa tusarsaapput. Qangaanerusoq ullutsinnilu sumiiffiit ilaanni seqineq nuigaangat tarrikkaangallu sianeq sianertinneqartarpoq. Upperisaq malillugu aamma oqaluffiup sianernerata ajortut ingalassimaartittarpai. Sisimiut oqaluffiata Siarri qanoq paarineqassanersut aamma ilitsersuutitaqarpoq, ilaatigut ima allassimavoq. Avilualaarnermut siarup kasuttaataa atorneqassanngippat kaataq qisummiit manngertumik sanaaq kisimi atorneqassaaq. Kaatarli saviminiusoq ujaralluunniit allalluunniit avilualaarutigineqassanngilluinnarput. Taamaaliornikkut oqaluffiit Siarri qassit qupillutilluunniit allamilluunniit innarlerneqartarmata. Ataani allassimavoq Grønlands Styrelse allassimanngilaq ukioq suna allanneqarsimanersoq. Ullumikkut oqaluffiup Siarri iikkakkut tuulaaginnarlugit sianertinneqartarput. Nalunaaqutaq qulingiluanngormat sapaataammallu Peter Egede naalagiaqqusilluni sianertussanngorpoq. Juullikkunnilu nunarsuaq tamakkerlugu oqaluffiit ima sianertussat qularnanngitsumik amerlassaqaat. Oqaluffiup siarngi sianereermata naalagiat isaapput. Nalunaaqutarlu qulinngorluinnalersoq naggataasumik siarngit sianertinneqarput. Taamaalilluni naalagiarneq aallartippoq. Ilanngutassiamik takusaqareeratta pulaartutsinnut saasaagut. Pele Møller, tamassa. Qujan. Annerusumik ilisaritittariaqarunanngilakkit, tassa nunatsinni oqaatigineqarsinnaavoq tusaamaneqarluarputit nipilersortartutut. Kisiat ilisimanngilara meeraanerni juulli qanoq eqqaamasaqarfigivit? Ila tupinnaannartumik pilluarluta, nuannaarluta juulli ornittarnikuuvarput ilaqutariiusunga illumi ataatsimi. Ilaqutariiusunga amerlavugut aallaqqaataani soorlu eqqaamasakka imaapput juullileraangat, suna tamarmi suliaavoq ila imertartorneq, nilattarneq, aamarsualerineq, aamarutissat eqqarsaatigigakku. Sulisaqaagut. Pilluarluta inoorusukkutta uagut taamanikkut niuertarfik kisimi nioqqutissanik, nerisassat tungaatigut, pisiniarfimmi peqarpoq ila. Kisianni neqit imaluunniit allat, puisit allarpassuillu nerineqarsinnaasut juullikkunnut soorlu aqissit, ukallit. Tamakkua pilluaatigisarnikuuqaagut. Pele, Qullissani meeraavutit. Aap. Aqagumut juullileraangat qanoq eqqaamasaqarpit? Tassa tamatta pisinnaasut, sulisinnaasut uatsinni ulapilluta ikioqatigiinnutta sulilersarpugut. Soorlu aamorutissiartarpugut aamma ataataga ilagalugu juulli orninnerani. Katersarpugut juullimi eqqissilluta juullisiortussaassagatta. Privatimik qaarutoqarsinnaagatta aamma qaarutoqarsimallutalu ukiorparpassuit. Ataataga utoqqalinissaa tikillugu. Pele, tassa 80-ilereernikuuvutit, nipilersortartuuvutit, ukiorpassuarni aamma nipilersortartuullutit. Meeraaninni nipilersorneq juullikkullu qanoq imminut immaqa isaasalerlugu ataqatigiittigippat? Ilumoorpoq, ilumoorputit, oqaluttuarissallugu nuannersorujussuuvoq peqqissaartumik ila. Juulli orninnerani, anaanarput unnukkut aamma imaattoq. Suliaqartaqaagut juullerpalaartunik, suliaqarta. Puigorneq ajorpara nuannissusia ullaakkut avannaani juullilereertarami imminut tunioraatsit ila. Taava uagutsinermigut aamma nuannertorujussuarmik misigisaqartarpugut. Soorlu meeraagutta itertaratta immaqa maani arfineq-marluk missaani ullaaralaaq. Taava ammukaqqusaanngilagut qalianik sinittarfeqaratta. Anaanaga oqartinnagu. Taava ataatagaalu imaattoq suliaqarpaluttarpoq immaqa kissarsuussileqaalutik kiassarlugu illup ilua. Taava taamaalluni anaanaga suaassoq meeqqat ammukarniaratik juullileqaaq, juullerpoq. Ja, ammukarissuugut orpiit kiterluni illorput nuannersunngorluni ila qujattoraannarluni sapernaqaaq. Taava makujuit imaat tiitorfiup allianut ikioqqak tamatta immikkut pissagut assigiimmik. Tunissutissiassavut nuannernerpaasarpoq nukappiaraalluni ataatama iperaattamik sanalluakkanik nukappiaqqat niissimaammi pajutsittaramissigut. Taavalu niissimaat immiartungaa suli qiteqqutiinnarlugu imersimasaa sikaarsuarlu arsakoorfimmiittoq niissimaannguaq tassa meeqqat naalattu ornittaramigit pajulluni nalissaqarneq ajorpoq. Piili, erinarsuataarnermi juullikkunni qanoq atortarpisi? Anaanaga imaat musikalskiusorujussuuvoq nipilersorneq ajoraluarluni. Anaanaga inuusuttuulluni immaqa ilunnguusaralugu aamma imaat erinarsornermik qataannerminngaanniit qatituut tullianut sunngisartarpaatigut. Ilikkartikkaamisigut tussiaqattaaleraangatta sunaana taama nuannertigisoq. Ullumikkut tikillugu eqqaamasarpakka. Taakku atortakkasi ullumikkut tikillugu erinarsortarpigit? Tassa meerarpaluttup juullisiutit atornerusarpagut. Taavalu aamma anaanama nuannarisaa erinnat assigiinngitsut sunngisartarlutigit. Sunngisartarpaatigut tupinnaanertumik pikkorilluni. Tassa aamma una massakkut meeraqarputit. Nammineq Klinnimut qanoq ingerlateqqippit juullimi misigisartagaarinikuusatit? Angerlarsimaffitsinni nipilersorneq taanna qitiuvoq. Qujassutissarpassuaqarpunga eqqaamiugut. Immaqa tusaasarput kisianni ataatsilluunniit imaattoq. Qujaffigaakka immaqa qatsunnarsinnaasarpugut nipilersugaaratta. Illit nammineq juullisiutinni suna nuannarinerpaaviuk? Nuliara Iva taalliorlaqqissugami massakkut erinarsugassagut, nipilersugassagut juullerpaluttut, tassa taakkuupput Ivap sanaavit amerlanerit atugassagut. Assorujussuaq uanga nersortarpara imaattoq. Taalliullaqqittorujussuugami aammalu ukiorpaalussuit massakkut aappaarinitsinni taalliai CD-linngorlugit saqqummertittarpagut. Arlaat ataaseq nuannarinerivigit arlaanninngaanniit? Tassa tamarmik nuanneraakka. Aap. Piili Møller, qujanaq apersorsinnaagassi. Ilissilu aamma isiginnaartusi tassa aqagu juulliaqqami unnukkut Piili Møllerikkut appisimaarfigiumaarpaatigut uani kanalimi. Piili Møller, qujanaq apersorsinnaagakkit. Illillu. Ukioreersoq, apilereersoq, silarputaartoq issilereersoq, juullissammat qimaannaqi. Tunissutissat mamaatugassat, ukulu pinngussat qilanaarnaq, juullissammat qimaannaqi. Nallerpat ulloq taanna, qaammarpat orpik aamma, kaavissappunmi meeqqatta, ilaqimmammernaqaaq. Ilami juulli qujanaqaarli, qanillivippoq appinarilli, juullissammat qimaannaqi. Aqagulerpat qanillivippat, pingaartumik innassapput meeqqat, juullissammat qimaannaqi. Sinilerussi, ilagisassi, ulapputinnaq pikkutissavaasi, juullissammat qimaannaqi. Ullanngorpalli taava, itsiarnissarsi taanna, qularissanngiivipparsimi makiartussaagassi. Inuup juulli, nalaani juulli, tikiutissaq nalaani juulli, juulli. Juullissaq nalaani juulli, juullissammat qimaannaqit. Juullissammat qimaannaqit. Unnuk sukkaannaq ingerlavoq nuannerluinnartumillu takusaqaqattaareerluta erinarsorfigitereerlutalu unnuk naanialissavarput. Uanga aamma nuersagara ingerlaqqitaaminerpoq, qularnanngitsumik angerlarsimaffippassuarniittugut, unnummut naammassiniaasajunnarsivut. Unnuk naggaserlugu Uumatip nipaasa atussavaat Uummannap Nunaanni juulli. Tassani erinniartuullunilu taalliortuuvoq Ulrik Augustussen. Aqagu juulliaqqami iterluarisi. Tusa.